Wah, Tripura mo haya sug next level ni rapper ok tong na agi saimi abula sap. Biko kang na sawi tong kobita da puri tong bo buibe WhatsApp SMS rok khlema rok no da sana na naikha tamno saka ale konpan budi mali abi no mono trailer kisi se khana baisa an khunu yasa tu thi okori pheke pura ga release kanga ka ganu khana khang kalan khundu le hame sangi thana kya Arman Malik Arjit Singh song ni gan khana kanga ke hamda kane kun du kama se phono se agi chere puro hamda ma rong phono mutu manai dukhoro na ma hai rong ma thango omor ni gan rong no khana kanga kele o ma tam sana saya tani kun wat pa khabu tok de bukso kaisa public platform se thangi nang a jaga rasa bya konai sineng select khajang ne nga kisa nok ni simin no try rok khai thangna nango ta amota mo waisa phono jiboni gan thaja pon pura khara sabjaya ti prayol hin khana khasik thama hai kun phon try khajaya Hero alam no follow khai hero alam ni tom ga sirangai thangam rok tamo Hello happy new year hello happy new year hello happy Tini horni imama hubui ba antela Emo bano biri online sa ko chesna bulai rok kane bano na ba ga jite mo mosang nai anke khabni taukte busum na video nogi man kana khorok se buri like kane reels na mani bai somajo negative effect khlaio nei somaj ni borok rok bai bisar khlaijak mani next time rogo omo herok te jibono phono tangsu hunei parani borok rok no awareness khlaimani sinti prasa superasar mosane buri rok no bom haino khlaini nango bisar khlaini nango yango khe mosawi thanga ga agortola thanga ga ke dam dam no hotel o thanglaio polo tawa rogo thanglaio KFC thangni chalaio horo honge kudam kudai khailaio laso beka mungi paikanga ke viral khai jago nijin borong senior kare jibon tharok bayam hai ke hamda laikhan ke bom hanjang nei blina iko khabni takte bu song sin di plus buri rok agortola o thangai wansa rok tam rong lai dong bai kono rok to nai ne be jang sana je selai so norong comment khai sabaidi norok omrong no nuguile tam rok sana ne mojong norong thasi de ang kun sana ne mojong lia omo he buri rong bagani laso nga kai jino ti plus sulana tongne bororong no with one justice amti rok manglai iko na singnai di khabani takte bu song tabuk to wedding season hai ke ba kailemani kaijak lemani jora hai diba ke salkisa sakangji ne romantic actor sad actor Subajit debormano sabu ba kaijak na hine confuse nanglai post rok khalalai tongmani pia ba bin kaile bari bo mia ngi thaga bobo siwala rishika sini basai katal priti deborma bai ngai sini da Subajit ni video no naikhan ke bo ang thachingo puila sama hai agi chere prorong ni no phano mutu manai dokhoro nangma hai rongi thango mukti klai thango pia ba taung ni video no naikhan ke tamo tabu mukti klai hai pon mogol ti klai ata समझ रहे हो समझ रहे हो आप समझ रहे हो Nge khabane daukte bu song screen no nasigi nai di tabuk chini tipasaro kubangma no wansarok bayam harakoi post khlai rogo tabu viral ongui tongbayo sal kisani bisingo no bong ni video bo already no phai pai nai abon bagin rok telegram rogo follow khani ta bogdi ang link riwi diwana youtube bo nga guideline ni bage mane joto video no youtube bo daimia nga abon bagin rok telegram bo join khani ta bogdi nge te khorok sa riya debon ma Komolpur Maharani Riya Deborma ko bini amane photoro rijak tongo salkisen wala no bongni video rok phaisok payana on bagina rok telegram join khain ta pokdi hake khabuni dokte buso ngara go buring do kaham kani sinina ha ke ba baksa basini pona ngai tongna obo hangang ke asa sakma sakango kaisa video viral mani ko jagwang screen rijak norok naine di 50,000 de Dubai ni kaisa bungai viral nge da video e aburinyo ko muna mar khari diwana bo bini private part bino sakani mani nyom mani te timbo hai ke mane mole ui phunu gui tong mani norok kaham panyo norok screen no gui makana o video no jaka remake tam ne nge rules rok break ngi thango mon rok kaham gun saimano ngai abun bogin saw telegram bo join khaji hnai bini mo tam ne bage viral ngi tong manile mane bo kaisa video phaya ko bunyo mane gyani phuta ngangke ajaka je bono painai borok mane phaisa pakya 12,000 bai paijagi thangnai buri dam hai ke gyani phaitong atirok ni saya koi mane to viral ngi tong hata bina video sakango hingke 25,000 yaka phaya hnai tong mone last podon to ngangke 12,000 banyo phai paikha rok hnai mane number rumbu to viral ngi tong haisi kok hingke e komor tong na sidi khamni tokte busang mo hingke IOC bo hingangke kubangma superstar masana rok bai bo bebong no connected tongo norok bono waishu nugui mana bono album khlaine akas deborma songbai rok no nugui pai norok nugui paina bono gayi ko naidi wansar bo tam rok nglai tong mane jara superstar masanai Instagram reel banongnai omorok bebak no wansar bo
dalai tabuk kubangma samung haimaro mane khaijagui tongbai social media bar bar no omo hairok del se kasawi tongbai norok le tamrok sanani muchung comment kai sanani tapukdi omo hairok no nugui no bukharok le bahai rok matong tamrok matong omrok no ano sanani tapukdi comment kaiye wngka tini bagui asuk nongkha tong jotono no hambai.